Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nar-eu gawr-eu mirtsaq khoertav aqmyan anrle-euq nga laer dzawgeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar tafler-eu garkawv smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, nargawr-euq dawqpaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Jarlif yawoer lafkhoer anr-eu arbar mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nar-eu gawr-eu lavtaq-eu garkawv dawqpaeq pyeuf-eu Jarlif mae. Nar-eu gawr-eu jeq, mirtsaq khoertav aqmyan nae anrle-euq nga laer aer nar, nar-eu gawr-eu jeq heu-aq, tsawrhaqzaq iqbax mr ngae, iqbax naeq-aer urle-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, tsawrhaqzaq shir-eu nar-eu nargawr hawr-eu iqbax-euq baoq uqmov jawrluf-eu mirnae, kakhof-eu laer yaf Kali-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nargawr-euq dawqpaeq mirtsaq khoertav nargawr bymq le-euq-aq, tsawrhaq tiq ghaq baqdanae mirtsaq khoertav iqbax anr le-awr, iqbax baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq dawqtawvluf yashir-eu-aq, iqbax baqdanae mae. Iqbax mr-euq mirnae yashir-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 12, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 12-anr sher, shir-eu jeq tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf iqbax mr-euq mae. Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq yawbae guv, Aqdaq Erbav aqnyaf dzerzaq, Miqyaer aerdawq maqnarhaq-aer, naef Saqdaq maershuir-anr tawvle-awr, iqbax mr-euq mirnae, mirtsaq khoertav iqbax javle-awr shir-eu jeq javle-euq mae. Aqdaq-anr iqbax bimr ni Saqdaq nae murtawv shuirtawv-euq mae. Teumirnae, yashir ni yanar yagawr-eu heu-aq, naef Saqdaq nae bae-euq mae. Bi nar bi gawr lar-eu yawsanr-aq, naef Saqdaq mae. Mirtsaq khoertav jav-eu nargawr-anr ghaqler-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae mrbanq-euq mirnae, teughaq baqdanae nar-eu gawr-eu jeq, shir-eu jeq uvlanr luf mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae mrbanq-euq mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkhaq darcaev taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf nae darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr bibuq-ir ni, aqyawf-euq zaqyo pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq mae. Yeqsur yawtsaq yawdawr jeq mrle-euq mirnae, aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, tsawrhaq dawqtawvluf yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, saflar yadaef mae. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax mr-euq mirnae, tsawrhaq khoerghaq baqdanae mirtsaq khoertav shir-eu jeq uvlanr le-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali laer kur-eu tsawrhaq heughaq nae mr-eu jeq-aq, khoernav maqtser ghaqkhav dzaeq-eu mae. Huiqdui myaq duidui-eu Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu, Miqyaer-anr tsaqler canler-eu jeq yawf ngaef-aer yataq-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur Kali baqdanae yawtsaq yawdawr dawr-aer yadaef taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq tiq ghaq nae mr-euq iqbax baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf yarkhaq darnaeq gar yadaq-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr bibuq bi law-ir-awr, yawdaef bidaef-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler canler taef-a. Yanrdawq khofdawq bif lef-eu-aq, yawlaeq mr-eu bimyaq lar-eu gharduq mae. Aerkhawf, iqbax khar myaqlar gar Miqyaer-euq guiqlanq khoermyav maqtser myaqlar luf mae. Khoermirnae, iqbax-aq, shir-eu jeq-anr ghoe-awr uvlanr-eu lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr uvlanr-eu lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef gar sheuqur naeqlaf-eu mae. Aqdaq baqdanae mirtsaq khoertav nar-eu gawr-eu jeq javle-euq lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur baqdanae Miqyaer-euq zaqdeuq-euq gharduq-aq, nar-eu gawr-eu jeq cawv-ir-awr baoq maqpar anr mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu iqbax nargawr uqmov nae maqcaev dzeur nya-a. Iqbax nargawr maqtaqler-eu mirnae, nawr yirjir ngae, tiqnan daqoq siqbur lanma-anr yapuf-ir mae. Teumirnae, nargawr bi taqler-eu baoq-anr khageuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf-awr, Miqyaer ngaq-euq nargawr bi taqler-eu nuima tsaq mae laer khawf janduq-awq. Yeqsur aqlaf cawqja-awr, ciqdui nar-eu khoerghaq-anr toeqciv-awr aernaeq-eu, Ngar mrmawf ma. Muiqlar shawrlar-awq laer aerngae, tsawrhaq khoerghaq ciqdui nargawr tiqpov taef-aer taqcaev ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, Jarlif yawoer lafkhoer anr-eu arbar mae. Heu lafkhoer nyiq jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle ngae, nyiq jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu gar taf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle ngae, tiqjeq-aq, Yawryaq saef-awr larghov-euq ghovbaq-anr yawryaq-euq siq laef-eu mirnae, Irsaqleqlav-euq zaq daef baebae le-eu zaq maqshir-aq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, arnan aryamq ghawqmyanrni dzeur-ir-awr, Heqyeqkir-euq aryamq-anr tiqpov par janr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Irsaqleqlav tsawrhaq bawrtsanq-anr canluf ngae, Morseq nae arlawr mawrkawr-anr janr-awr, khanqtur-euq gar haw-eu deuq maqya shir-eu lof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur-anr khanqtur-euq gar-anr haw-eu ghaq yadaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 14 15, yawhuiq 3 nyir 14-awr 15 lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bawrtsanq-anr jawr ngae, Morseq nae guiqshuir arlawr mawrkawr khoerkawr katur-euq lof-aer, aqcawq tsawrhaq-euq zaqyo-anr khoerlof-aer katur taef-a. Khoermirnae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqyawf lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, kakhof-eu gar taf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr heu-euq lafkhoer khawf smr jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawqmyanr navluf Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir-euq lafyaq-anr toeqmaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Irsaqleqlav tsawrhaq bawrtsanq-anr canluf ngae, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, nar-eu gawr-eu lavtaq-euq Miqyaer ma laer aernaeq-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 26, yawhuiq 15 yawnyir 26 lafkhoer hawsher. Aqyawf aer-eu, Nawmaf ngaq-euq dawq-anr tuvtaeq taq-awr, ngaq nae tsaq mae laer noeq-eu jeq-anr nawmaf mr-eu lafkhoer, nawmaf ngaq-euq aerdawq-anr tiqbyan tiqlof narhaq geuf nar, Irjirtuv tsawrhaq khoertav bi keuvle-euq shaqzanq nargawr khoerdeuq, nawmaf khoertav bi keuvle-eu lafkhoer, ngar nawmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq maqmr. Ngar-aq, nawmaf-anr lavtaq naeq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawqmyanr navluf iqnan keuvni aqdui-anr taf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 3, 103 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Aqyawf ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq laf-awr, ngaq-euq nargawr dawqtawvluf aqyawf lavtaq naeqlaf-eu mae. Shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni, aqyawf ngaq-anr hawpir-awr, ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq aqyawf ngaq-anr biflaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, nar-eu gawr-eu lavtaq-eu dawqpaeq pyeuf-eu garkawv, Jarlif lafkhoer ghawqmya canr bofanr taq-euq mae. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq anr mae. Tiqjeq-aq, darkawq lafyaq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur nar-eu gawr-eu dawqtawvluf-anr lavtaq naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yeqsur iqbax pyaeq-eu baoq hawr-eu nargawr lavtaq-euq baoq anr-eu mae. Yawbae jeq-aq, Irsaqyar yawhuiq 53 yawnyir 3 hawr 5, yawhuiq 53 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu, aqdui aqyawf-anr maqkhawr nanr-aer byaerdzae-euq ma. Aqyawf shaqzanq dawqtawvluf-anr awqdaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqkhawr cawq naeq-a. Gardanr tiqjeq-iq maqtsoeq-eu tsawrhaq lof-aer, aqdui aqyawf-anr yawzeu maqbaw-a. Aerkhawf, aqyawf yadaq paq-aer ghae-eu shaqzanq dawqtawvluf, aqyawf nae daqdan-awr daq dzeur jir-euq mae. Aqyawf kharya daq-eu shaqzanq dawqtawv, Miqyaer nae khaeq-eu nga laer aqdui noeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae yadaq-eu shaqzanq, aqcawq nae diq-awr khov-awr, diqnar diqgawr naeq naeq-aer yadaq-eu-aq, aqdui nae mrlaeq mrca-euq yawhaiq jeq arpoeq aqyawf daqdan naeqlaf-eu mae. Aqdui yadaq caeq, aqdui-euq danyar daqdan naeqlaf-eu mae. Aqyawf nae daqdan jir naeqlaf-euq mirnae, aqdui yadaq-eu jeq-anr aqdui buq-ir law-ir jir-awr, nuisar of-eu jeq ya-eu mae. Aqdui daqpaq-aer geur-eu nargawr, saflar paw nar-eu iqbax nargawr, shiqshaq jir paw nar-eu nargawr, yawqjeq navluf Yeqsur nae daqdan jir naeqlaf-eu mirnae, aqdui jawrshar dovlar-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu gharduq ngar nuima tsaq-eu ma. Aqyawf yakamr shir-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lawrdan naeq-eu jeq mae. Khoermirnae, aqyawf-aq, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr yamawr-awr, aqyawf zir baw zir ya taef-a. Ngaq nae noeqtaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer byanlar taef-a. Aqyawf shaq-eu yanq-eu jeq-anr daefdzeur ghaq ngae, nuisar of-eu lafkhoer parya daef-awr, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq-eu khoer yawf ngaef maqngeur-a laer yasiq taef-a. Ngar nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqkhav-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq-anr daq-awr, aqyawf baqdanae ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr iqbax pyaeq ma. Khoermirnae, ngar aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, baoq huiq-eu deuq-euq jawrduq-anr bijawr ma. Khaq-eu tsawrhaq deuq yadaq-eu yawdoer aqyawf daq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer shirdan-euq mae. Aqyawf tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax pi-awr, aqyawfmaf yabuq-ir ni mrdan-euq mae. Teumirnae, aqdui iqbax lafkhoer maqpar daefni, shircaev yaf-awr yawtsaq yawdawr jeq gharduq yawdaef daefnya ni, Kali aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer aqdui-euq iqbax-anr pi-awr lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Aqyawf yadaq-eu markhaeq marnar baqdanae aqdui-euq nargawr taqler-euq mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer aqyawf-euq yawmuiq yawshawr yawsanr Miqyaer bijawr le-euq mae. Teumirnae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer-aq, Miqyaer yawsanr jawrduq mae laer aqdui yasiq nya mae. Aqdui-euq ghawrmawr heu-aq, aqdui-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq ghawrmawr heu Miqyaer nae arpoeq bif-awr, iqbax-anr nae yeurkhof dov taq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-or, aqdui-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-aq, marbyawf marnar tiqpawf-iq maqbaw-eu yawrzaq-anr dur-eu aqyawf-euq siq lawrdan-euq mirnae, arpoeq khavdui dui-eu aqyawf-euq siq nae aqdui-anr yeurkhof taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur nar-eu gawr-eu dawqtawvluf-anr lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, nar-eu gawr-eu jeq yadaq luf-eu tsawrhaq, aqyawf jawrgar kharlar-eu deuq-anr maqaer, aqyawf khar ir kharlar gar yatanq puq-eu nar-eu tsawrhaq-anr maqaer, lavtaq naeq-eu mae. Teumirnae, heugar hawngae, Miqyaer nargawr lavtaq-eu nuima tsaq nga laer byacaevni mawrlar-euq mae. Arhu taef-aer maqngeur-a. Nymq-mr khawf nuijan anr-awr shar-eu tsawrhaq deuq-euq nargawr-anr maqaer, iqbax nargawr-anr maqaer, Miqyaer lavtaq naeqlaf-euq mae. Aerkhawf, jan-awr aqyawf-anr ghoe-awr jan-awq. Maqghoe maqjan gar shar-awr nae taef-aer taqler nya-eu maqngeur-a. Taqler ni iqbax pyaeqnaeq laf ni jan-eu nuima, jan if-eu nuima anr-eu lafkhoer yashar mae. Tiqnan-aq, aqcawq ghawqmyani Yeqsur jawrgar naef ur-eu deuq hawr-eu nar-eu deuq sheuqlaf-euq mae. Yeqsur naef taedov naeq ngae, dawq taef-aer ngaeq-awr taedov naeq-eu mae. Aqyawf jawrgar kharlar-euq nar-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr khawf lavtaq naeq-eu mae. Yeqsur teulof-aer mr-euq-aq, aqdui jawrshar maqdov-eu jeq-anr aqyawf yurdzae-awr, aqdui-euq nargawr-anr aqyawf pidzae-euq mae laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae aertaq-euq dawq khoerdawq bibyan lar-eu gharduq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, iqbax pyaeq-eu baoq hawr-eu nargawr lavtaq-euq baoq anr-eu mae. Tsawrhaq-euq yaqyo-aq, mirtsaq khoertav iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq anr-eu garkawv ngar nawmaf-anr bimawr duq nya laer aer-awr, Yeqsur kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Tur-awr nawq-euq yufyar baf-awr ghof-ir-awq laer aernaeq ngae, kuirshir lafshir shir-awr yufyar-anr yufluf-eu taqler jir-awr, tiqpov taef-aer cawq turlar-awr, aqyawf-euq yufyar baf-awr, tsawrhaq khoermyani ghae-eu mawrmawr-aer ghof-ir-euq mae. Yeqsur-euq maeqshi uiqlar taq-euq tsawrhaq khoerdeuq arcuiv taef maqngeur-a. Nymr-euq pukaq-anr nae, pyafkhanq-anr nae, lafkhoer keuvni jawrbyan taq-awr narhaq luf-eu mae. Teumirnae, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr baflaf-eu tsawrhaq khoer oeq ghaq Yeqsur jawr-eu nymr khaqboeq-anr bafdav lef-awr, nymr mq beuq paef-awr, sheuqgeu nae Yeqsur-euq maeqshi pyaeq ka ur ghae-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq khoer oeq ghaq jan gar yamawr ngae, tur-awr nawq-euq yufyar baf-awr ghof-ir-awq laer aernaeq ngae, cawq tur-awr ghof-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr khoernavni ghae-eu baoq bif-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq nargawr saflar paw narluf-eu iqbax nargawr dawqtawvluf-anr Miqyaer lavtaq naeqlaf-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zuiqdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae laf. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.